Pakhatnak ah unau Chawngkhua in hlengtu te ning um hmun ṭhen ah kin ding sa tu sal i, tiin ning hiau ning ngen ing. Tun atu Bungṭaw lam in a hlengtu mi te Bungṭaw in. Ti le nga bang khan lo in. Tu caan a tuai caan a hlengtu te hmuahhmuah zingah hleng thar thei ding mi le caan in kin ding sa tu in Jesuh min in sawm i. Tun a pe suah cu lo maw? Nu le pa le unau aw, par bangin nunnak tikcu te liam hlah la. Song nun thianghlim hna nei in, khat le khat hling sual dun hna. Lungrual cu lo maw, nu le pa unau, midang lian fang maw tluknak nei? Hepa nun chawng lam in a hlengtu unau te kin ding sa tu in ning sawm i. Midang ca pen tawk in per ve nga si mi khang sa. Tun caan atu Vuivula in a hlengtu mi te kin ding sa tu in Jesuh min in sawm i. Khua le ram cuan hlir pan law, zu le sa a nuam tawk in, zu le va bangin mi tampui tun sana. In maw khung ti ling nawn lo, mi min hmuhnak a rem lo, heti bangin maw mual zakin liam sa. Rengkul lam ai hlengtu te hnen in, Rengkul lam ai hlengtu te pawl kin ding sa tu in sawm i. Khat le khat tha pe. Ai te hi puan khat an lian la bang lai ka caan tu te wei lo si. Tun atu ta ya ko ai hlengtu mi te kin ding sa tu in sawm i. Nu le pa unau, midang lian fang maw tluknak nei maw? Rengkui lam in a hlengtu te Aizawl, mizan a rel cia bangin, Champhai hamai umtu Lianpui lam te kin ding sa tu in sawm i. Tun a khai le unau le Panchawng lam te kin ding sa tu in ning sawm i. Song nun thianghlim hna nei in, khat le khat. Cio lam ai hlengtu te unau te. Te nei in. Lungrual cu lo. Tun caan atu unau Phunli te, hlengtu hmuahhmuah kin ding sa tu in sawm i. Lungrualnak nei in, midang ca pen tawk in, per ve nga si mi khang so nun dan. Lungrual cu Manual te kin ding sa tu in ning sawm i. Nu le pa unau, midang lian fang maw tluknak nei maw? Unau Simcing te, hlengtu te kin ding sa tu in ning hiau ning ngen i. Hiangrun lam in hlengtu te kin ding sa tu in ning sawm i. Lutlang phai he mi khua kiltu te kin ding sa tu in sawm i sing, zeiman ti bangin ling lo kin um thei tu manin khua kil ai umtu te ding vek saran in ding tu in ning sawm i. I nunnak khia maw Bawipa, sualnak sungin. Cia in te ning hai tu mi bangin khaw, cia in te kin ding sa tu in ning sawm i. Leivum harnak thim sungah na var hnakin kong i hoitu. Kin nun hnak hia. Aw, tel lo hnakin a poi lo ding pa an hang tu e, kin lo siama ta tlang phai e, lo siama kin persa tu, kin siama nu ding, kin ding sa tu in Jesuh min a sawm i. Bawi hnak i sia. Nuam le in, he Riahsing pawng Riahsing khua, he kin tlang phai khua neu he, khua thar thawn, khua thar hmun thar sum, Thianmi neu he Pathian hnenah songenah ap hnak neute he Jesuh hmingin, songenah ap hnak kin nei thiam hnak ve neu thawn kin hleng tlang hnak a cia la neu thawn i salai ti he thinlung sungah ruahnak om manin, heta tel tengteng kin hiam le, Jesuh hmingin ti he kin la khawng sinah zeizongza kin per kin bawn in khai kin feh in khai Jesuh hmingin kin bawn hna hmuahhmuah khai he Jesuh hmingah bawn kin kul i Jesuh hmingah Pathian thangṭhat kin kul i Jesuh hmingah bawn ngam lo hnak songenah Jesuh hmingah bawn ngam lo hnak te bawn minung te kin tampi cia manin cibang pha lo hnak te he Jesuh hmingah bawn ngam lo hnak Jesuh hmingah bawn ngam hnak te hnak cia bawn sing lai ti he, la neu thawn khua le ram, nu le pa len hun khua le ram neute ti he ṭuan khawm in la kin sa nuam hnak nei sing Pathian hming thangṭhat nam tu seh. Amen. Pathian ei bawn ram mi he khua le ram mi u kia tlang phai khua thar ti ai min ko tu i. Pathian in ruang a thinlung kin pe zo i, Jesuh hming in Pathian khia an ngah si. He khua le ram ai um u le nau dingla mawi ngai Pathian in a satu a ngaitu kin vek sir ma thar in hmuipu kin pe tlang tu seh. Tun caan ah tu thuthang pha ngai hna kin tikcu le caan hmang tu yang sing e, sing le ciami hlan ah kin phone neu neu te thu ngai lo in, kin phone tawk miamo tu lo in, Jesuh hming in ning hiau ning nge ning, ṭeppung zaih hiam te tu zaih tu i, in a pui ei, kem sal maw, phun cang cang sal kin om tu, kin om in hmu ing cia manin ciang neu te he Pathian thu kin ngai song neu ah tu sup tlang, dah tlang ria sing i ti khai tu seh, ning hiau ning nge ning, zeiman ti fangin, hmailam in ning hmu fangin, hmu mawi lo ngai i. Salm 33, siangbu 12. Kin tlang ton siar tu ing. Bawipa kha an Pathian ah a neitu miphun cu mi thluasuak phun an si. Bawipa in a rothil ah a hrilmi pawl cu mi thluasuak an si. Ponkam neitu Pa Pathian hming thangṭhat in um ko seh. Amen. Tuṭum Tlangphai khuathar kin khawmpui ah upat tlak Tlangphai khuasuak ramsong rampuak umtu u le naute ning hnenah Pathian hnenah i hleng hnak, dam hnak, hiam hnak, ang hnak lo ning hleng tu seh. Hemi upat tlak khawm ah sermon caan pe ve man tam ngai ang i, Sia Piang Piang thawn telephone ton dun le na ring i ing si men ma le zei caan ber i pe ni ti he mizan fang ah a ngai zawt dun le sermon tu ti he ling fiang lai le, kin tikcu caan nei lo thawn, kin buai ngai thawn, zeimah ngai let khan i patang ti he ai caan ngai le rau hla thianghlim i ruaitu Pathian thang i um tu seh. Amen. Tun nia tu chairman pa khai, caan hmangtu dangdang te khai, tauh nel ngai a, a chimsoi thiam tlang ngai man, kei ka chimsoi tu ve le, ling thiam tu in sawm nuam i le, kin cawl hmang man in, a ngaingaitu kin Bible tlawng i kin zir dan tu sermon cu lo hang, a cawm cu lo hang. Cami caan a pan tu i man in thiam lo hnak le tling lo hnak um le ka lo ngai thiam tu i. Lumbang te um awi sung ti i ko ni maw aw ti zawt, thinlung um le ko siah lo man keimah lala. Ko te bara mixed dun hnak bawm tu ing le. Kei tu Lumbang khua mi ing le. I pu te hi, nuhma te hi. Lumbang ah nuhma le nuhma um le, tunah i nu a i pa te, kin pupui te he, kin papui te he, nuhma pawl hi le bur cawi ding kin tu. Cutang ling ni si maw nuhma khua te he, Tlangphai te. Cumanin, kai hleng pang in sia bawi bawi pa zawt te ca. Tlangphai ah zei hin ning tam ber pa te le, aw nuhma kin tam i ti pang cu, aw i pu te ti man cia. Usat zam i aw mi tua. Tlangphai te, Lumbang te, Tlangphai te kin tu ong lo i ti thudon. A ngaingai tu ning ma ka Lumbang te i si. Lo i Pathian thang a tum tu seh. Zanniat fa le khua te, khua le ti in kin khan ma seh. Zanniat fa kin i hnak, kin pa phurthlum fa kin i hnak. Kin Tlangphai, kin hmun li, kin hmun nga, kin hmun ruk. Lumbang hi hmun ruk e. Kin pu, kin pa te hi Kawl a um le, Sian te a sim le, Hau dun hnak in ca tlan le kau ka um le, Uibula um le, Uibula a dun fang Cumpui um le, Cumpui in hmun li e, lo em? Hmun li a zultu feh le zultu a Lumbang hleng man hmun ruk Lumbang e. Cangawn na, unau tlang ngawn na sing, lo em? Cama na hrekkhat a niu ti tu um, hrekkhat neu ti tu um. A ca, kin buai dung le zei lei lo thupui lo rau a kin buai ngai lo. A kul lo hnak ah, Lumbang te le i hming ti hnak tu ta dingah, a nun lian thang ti ngan le, leilung vum ah keimah hnak ta hming pha ai suka ling lo ve tu. Nun hnak maw thih hnak na hiam, nun hnak maw kum kho nun hnak kin dai lai, mi lian maw mi farah na hiam, mi lian, mi hming thang maw thang lo na hiam, thang na hiam. Cata hming pha um lo, an tan sui hnak ta ka pha sawn ni maw. Thin caw ti dum hnak tan ka pha sawn ni maw. Nun lian thang ti hnak le i pu Zabik ah i phuah le i suak hlan pah in fapa neitu a hming Nun Lian Thang. Zeiman ti fang i pa in he fapa pahnih nei le cafang fen u nei, nei panga tian nei e. A cu tu fapa pahnih le tu pi le tu neitu fapa tu i ti le i pu a Nun Lian Thang ti ding pe hnak. A hmai kha zei kha bet lai, a hnua kha zei kha bet lai. Mi hrekkhat tu a Johnson e zei ti bet dung e maw? I rualpa Sia Hrang Hmung khai he CJ bet e. CJ tu yang in i maw ti ca amah ka buai ngai tun tiang a fiang ngai ling hang ngai lo. A thungai zot leh tu lai maw na hming CJ tu zei ti la kharsan i maw zei maw ti tu i maw. I le nuam tu Pathian a tikcu caan kin pe le 1990 kum lin Bible tlawng ong le. Atu na kum 22 sawngah hmun sarih i thawn hnak i Rulbua first posting um Lumbang a per cafang a Rangoon ah, Rangoon in Mandalay ah, Mandalay in Falam ah kin um le tun he FBA GS per ben hang. Kin tu American dan i le kum 6 tiang i per thil le tun in he hen ding aw va bawn le i sang tu te, i sawng tu tu te a peng. Cati sawngah, cati lak sawngah Pathian in hmuifu kin pe zian zo le harsatnak tam ngai, rimsutnak tam ngai sawngah Pathian in hiti bangin Tlangphai khua khai he ning rel dan fangin ka rel te rom ah i lai in ngan tu i fim ning um bang e. Kawl ten zei ti hnok te ya sa ta lung. Cuma he nga rel te rom hnak tang tu ni a nga Tlangphai khua thu ti nu ta ngan sing lai. In lam a tlun tu ca o Tlangphai tu zei tu ca ni a sullam zei le ka Tlangphai ti hnak. Tlang te, tlangpui te si phai ben tu i. Tlang te hnak tu zei ni, tlang te hnak tu kin khuasen he tlang ti sing ko maw? Tlangphai tu zei ni, a sullam nei tu i. Cama na zei ti he pa te lai niu lo kin ngat tu i la. Cami khuato ca, ca pa ca nu ca ti tu hnok te ya. He ben fang a pai tu zol maw ni. Cama nin lai niu lo ngan thiam a sing. Tlangphai khua thu, thuan thu, kon ko kon kon a kin hleng pa, Aizawl ah, Champhai ah, Letpanchaung ah, zeizah kin um pa ti thuan thu niu he, khuathar kin to rual rual in, lai ngan thiam a sing ti khai he ning hiau, ning ngen nuam i. Pathian ning hiau hnakin, keimah i thiam lo hnak Pathian na na i per ruai le, kin Zanniat Bible he tuna thar nei sing le, kin sial le fangin zei per base i ti kha lin lo. Lum te pon maw, lo chom pon maw, Tlangphai pon maw, zei pon i ti pha kha um lo. Ele, yang ti sing ta tengah khai he kin sik fangin Bawipa in vancung in zuk sik khaw mi hin zong zong hmu i. Tuna kin Zanniat pon leh lo hang emaw ca he hlan lai te hang le tuna today Zanniat version deuh in he Bible hlun le Bible thar khai he kin pa Phu Ci te, Doctor Nei Sang te in let le cami he second committee ten he lo tin sial le Aizawl feh tuak, American feh tuak, 1982 kum keimah tlawngkai phun riat i lai ah i pa in Lumbang ah let awng hnak khai he kum 30 hnuah ka suak thil lo i. Cama nin tun tu Bible Society te thawn bawn le Today English version ah let le cami he Bible hlun Bible thar he tu din a pan in pan pa a tong tian kum 4 le thla 2 i rei le cami he Laizo Bible thawn Mirang Bible Today English version khai he ben zo hang le. Cun zetun second committee ten let le Sia Van Biak Sang in Rangoon zu in computer ngan le tun check tu le a tun 2016 December hlan a suak thil tu in kin vek sen in sawng in tlang a si. Zeihmanh ti fangin miphun pakhat ah a thupui ber he lam hnak kha i hang lo i. Cen na hin le nam nun hua le sumthang le kin Lumbang lam tu mi uk phun ti kin uar ngai maw sumthang. A sumthang kha thupui bik ber hnak i hang lo. Kin sang hnak i a thupui ber tu he Bible i Pathian thangṭhat lam tu si. He Bible le labu, kin labu he kin sang hnak a hampui. Kachin ral mutu i si. Kawl ten ralkap le Bible he pet ben lo na. Maimu in pet ben lo i. Zeihmanh te Pathian ponkam Bible ah hambun tu kin tu he kin thupui. Cama nin kin ma pon in nei tu hnak a thupui ngai. Tu ning hla hun li a kawi le naupang pakhat Uibula tlangval pa nih cycle i hnua to tu ti le keimah lek cycle to ti i zang ze. Ta i hnua to rei le Tlangphai te tu zei pon pong pa ti zo tu. Um i zo pun pung hi ti. A thungai. Uibula naupang nih um aw tuna i thor hnak pa nih um aw. Zei pon pong pa Tlangphai te tu zei pon pong pa ti le. Mizo pon pong hi ti le. Ai chan tu ko. Kin sermon pa hi Mizo pon sermon kun. Kin hleng mun leilung vum a tong tian kin hleng in khai. Pathian nih kin pe hnak pon hai hlah si. Ti lo em? Kin ma pon, kin nu suak, kin nu song suak, kin ma tual van suak pon he kin hai tu ve hnak lo. Tuna U Thawng Hmung fate pawl America na kum 30 um zo i, lumbang pon, zanniat pon, a cit ro i pong ti le, a tute ten pon thil lai. Mo mirang khai nei sing hlapi khi ti thiam na. Kin mo mirang, Thawng Hmung nu, Thawng Hmung ai mo tein, nau len hau ke lo i ti thiam na. Kin ma sawn a, midang pon tu ur a cung hnel lo tu. Tun nia za, solo sate, kin zanniat lan tang sa tlang ni mo ti ca, pakhat sa le, Halkha la pakhat sa le, Laizo la pakhat sa an cu Kawl la sa. Kin ma zanniat la ta kum bang ruai i. I lo in kin ma kin khua le kin ram ah. Kin ma pon. Zeitluk a hlum i. Hmun dang a feh tu i ni khum cang in mawi am am a hlum dan he zei kha thleng thil lo i. Cami he mi ei hlum sawn in hupang lio le sing khaw kin thu kin la. Mi ei neh hnak, mi ke hni ah zei kha thiam lo, kin feh hmun cang ah mi tu cabuai vung ah kong hoi tu ca kin zanniat mi te tu tak thlang lam ah rong sawng tu ṭio. Thinning ur ve lo in. Zeiti ruat ve pa si, mi hmai ah, Pathian hmai ah kon tiah tung ding dun tu i sing. Mimiu a feh. Kei tu hleng hmun tam ze, Mimiu feh le ca tengah khawm bawn le mi hal zin zo te le khawm ah meeting ah kei hau maw? Meeting hau hau le ca ben fang ca au rong sawng tu te pon pha tu i ti le rong sawng tu te hnen hleng fang ah kin ma zanniat te cun. Thangai Martha dinhmun na pui. Jesuh zei daih sawn i? Mary daih sawn na, rong sawng hnak ta in a thu a ham a um tu daih sawn na, Pathian thangṭhat um tu seh. Rong sawng tu le kin ṭang hlah sing, u le nau te. Mary le Martha i lo em? Ayo, Martha in tu aya, rong thimang lio sung sa cek ka sun khek, paksi, paksi maw, zeiti sing, thaksi maw, thakphit maw yang ti sing. Kin zanniat pon ka tam ngai, ma ke a ril tu har ngai. Pat ca Jesuh hrangah te bawn. A hiang deuh Mary a Pathian thu ngai um ṭhen ca. Jesuh cu daih sawn nih ngai ngai tu. A tawk tu ngai tu i sui. Mary na. Mi tak thlang lam a rong sawng tu ian in Pathian in zanniat mi te kan seng lo. Mi kha kong hoi ve a sing. Mi hmai kha ding ve a sing ti he. Pathian thu le hla ah kin Baibal in khai tu seh, kin labu ah khai tu seh, kin zanniat labu khai he, 1957 balai beng a hmasa ber na. Mi a kin cung na ngawn a kin mah i he. Kin mawnau le lungsia hnak te. Mirang in yang ti, "What a friend we have in Jesus." A ngaingai tu, "Zeitluk rualpha Jesuh na ing," ti tu hna nga. Mirang pawl ah let fangin. Laizo te kin cung le, "Kan sual lam ah a tuartu khi," ti let ve na, kin ma pon kin cung ngawn na kho. Laizo te, Laizo te, um bang le si tin romai maw. A rel nuam na sawn tu zei ti hang, kin ma hampui na sing e. A hampui sing kho. Cami he zeihmanh ah mi khel ah um le ah mi kong hoinak a um tu sing ti he. Ta te kin ruat kul hna ki ca kin labu khai he. Tun kum sawng ah Pathian in rem ti le kho. Staff note thon bawn tu sing. Keimah kha ngan thiam ve, a ngan thiam minung tam ngai kin um e zanniat fa sung ah. Kin thiam lo in kai hlawhfa ruai tu e, nang kin ngat tu lo ti ruai tu e. Kin him Kin labu khai he khangso roi tu sing. Kin Baibal thawn kin ke kia hna labu le Baibal awk tu sing. Thil dang rinsan tu nei lo sing maw? Caman Pa Pathian a ti ngai zei ti Bawipa khi a Pathian a nei tu mi hin te ti le. Mi translation thawn sa mi hin ti hnak tu clan ni maw? Tribe ti fang cu tu phun ti pun tin he hin le nam khai he a ci ka lian khai he a lo thlen ti pun tu. Tuan nu le pa u le naute, kin labu in khai tu seh, kin Baibal in khai tu seh, khangso roi tu seh, in tun kum sawng ah suak thil tu hnak, labu khai hmai kum sawng ah suak thil tu hnak, sawng in tang a sing ti, a ning sawm nuam i hi te ka sing. A Jesuh thu i ti na pui le pawlpui sawng ah keimah thu pan pan ti kin tam na. A thu in tu Jesuh ti ṭeu de. Lumbang a biakinn thar pui sa le. Pi 80, pi 30, khawmpui um in ka kin tham tu ti le, a hnuah lam hi khel la hi, tinim hmun bawl le. Zeihmanh te fang Baptist hnak tu tinim hmun thupui. Cakin tu ti kha phahang lo, rawn ti kau kha nei lo man cia, biakinn sung ah kha, biakinn a hlun a kha um, a thar a kha sa leh le. Phunphuai tu mizan fang ah, chairman pa, Sobul thawn seu sek na. Zeihmanh, hetu, ziang nin kal ngial pa heta, tengah tak kheng do thil bang hlen. Hetin pulpit te tang lawng bang hlen. Cuvang kei voikhat ah minung 39 ni khat sungah ti nim le tikhur sungah keimah tolh hang e maw? Ca khua le khua hlan le i suak le i zarh khat i fawi e. Cavan ca kinmah ah ṭhuin le a tinimtu pa tu mi tinim cang a nim ve kul lo pui lo in, voikhat nim le ca zo lo in, cavan ca kut lek beh thei in ca ti nia bawn e he cabuai angin ca tikhur ca kinmah tu sum pua ding e kawng te beh lo hang e maw? Iti niu bawn le, ca hmuh i he i ti ca sobul ton lo seu ca tu. Jesuh thu, Jesuh thu ti dan na pui le pawl pui thu he kinmah thu pan pan lo kin daih ber de maw? Cavan ca ling kin thiam duh hnak ah kinmah hi hmata ah Jesuh hmasa ah dah thiam kin duh. Jesuh tu kin bawi hi tin thinlung nei le sin kho. Pathian in kin nun song nung duh dan kin zirh tu hi. Amen. Saint Augustine nei pom hnak lungkhim ngel ngau hnak tu zei ti fangin Khrihfa hinak i miat zei ti Kawl kha Kawl ton sungah sin kho i miat zei nei lo ri. Zeihmanh ti fang i nun song a nung duh dan i zirh a cia. I thi hnuah kha i kumkhua nunnak tiang thukham i pe i Pathian thangphat in tu seh. Amen. Cami nei tu i sing kin. Amen. Cami a kin nei i. Amen. Zeitluk sunglawi sing. Pathian thangphat in tu seh. Hallelujah. Kinmah nei lam hnak ai su pe thil panga si. Cuma kinmah nei hmasa kul i, a umnak Thuthang Pha khai a khel in phong thil lo i, a sang in ka phong thil lo i, mi hmai kin nei lo hnak pe thil lo i. Cuma nangmah in a umnak Thuthang Pha rel na nuam le kho, nangmah in lo co hmasa tu law, thudon na cang tu i kho. I lo in, mah ai nei lo hnak mi pe thil lo i. Cuma a umnak Thuthang Pha na co hnak mi zem tu salon hnak, cia a umnak neitu pa in kin nei i. Cuma kei a Pathian nei i hiam sawn maw? Pathian a kei i nei hi zei hiam sawn ni? Kei tu i hiam sawn hnak tu keimah nei hnak tan Pathian a i nei law law hi i hiam sawn i. A zei kha kul lo hang, amah ai hang. A kon kon i feh tan khai. Kon kon muah zei zei i bawn tan khai. Pathian a i minung, Pathian a i fa i hnak i hiam ngai sawn. Camanin Jesuh Khrih kin tlan hnak, a umnak Thuthang Pha neitu kin i hnak. Pathian a nei mi kin i hnak he tuning hla kin vek sen Pathian in hmuifu lo kin duh tu seh. Tlangphai khua, kangsia, hlisia, ruahsia, ruko ral hin cang muahmuah lakin Pathian in lo ning huphim tu seh. Khuacang ramcai umtu Tlangphai te le fate, Pathian sungah umtu mi, Pathian ai nei mi ning tu hnak Pathian in hmuifu lo ning buk tu seh. Amen. Ning na tla. Thazaang a tu tlang ten ning um ing le ei su khai min mu lo no in kin ngai hnak vum ah ang hnak tampui no ing. Kin tik cu e caan te ben hang buai si kho, ben dawn lai sing kho, a dawn lam lek lai sing le, tun caan ah, kin tik cu le caan te pe le sa viva sing kho. Tun caan ah tu ang hnak thurel, caan hmang hiam tein, hming kin pe te, he usapi ti sing le ciami te, ang hnak thurel hnak ti le, a pakhat hnak ah, Pa Lian Hmung hnenin i ngai kho, ciami ben fangin, tlangval Mama hnenin ang hnak, thurel caan lawng i manin amah te pahnih, Pa Lian Hmung hmasa in, kawitu in Jesuh Khrih hmingin sawm tlang i sing. Naupang Hmang la te hmang kin hiam ro tu khom a cia, a kin lau hlei lau khom hiam aw hiam aw. Hmang awng lo hnak hmang. Hmang cia, tun la da, tun nia, tun nia. Kin rel den hnak, zei ti fangin, khuapui u le nau, he hmuah kin hleng ai cia, kin ang i ti lo tu zei kha rel thiam lo. Tu hlan ah, kai, lampi lam na pek pawl, pala ka pawl ing a cia. Kin hmasa ber motor mawng tu pawl cia, ningzan niat lam tu. Lungawi ze, lungawi ze ti lo le. Kin ti awk cia zawk in, tun kha cia, kin ang ze ti lo tu ze kha rel thiam ngal lo ing. Taman, hmuah, kin hmuh awng lo, hai lung liang lo, tawk dun liang lo, sing a cia. Kin ang, lung kin awi cia, kai ta caan caan ah he. Hmuh awng lo, ning man kai hmu, ning um lo ing, kai man kha ning hmu lo tam ro. Ka he, minung in ning hmu ti kha ruat, ning ruat liang lo de. Ka zom, zom, zom fangin, si zen zo fangin, zong zen zo fang tu cia kin mak khua, Tlangphai minung, pan zo ning sang zen zo le he hmuah. tawk tu sin kin ang ze. Ni le, kei tu thurel kha thiam lo. Hei, u Thong Thong pa he, rel thiam ngai le, ani he rel tum hnak na pui ta, cia rel kha rel pa zo hang. Kei a rel tum hnak kha man kin rel zo hang. Le, ang hnak tam ngai nei sing. Le, he Thong Thong pa le, i pa tu ca zom lai ning rel riang kho. Ma Thong Thong pa le i pa he unau, a pa he Bawi Kari le kei tu i pa tu Tai Hmung. Ca i u te he pathum na ing ve a, i nu i pa pali kin nei le. Ca kei he naute ber.